Living Torah is made possible by the Print House. Presenting Niggunim of the Rebbeim. In memory of Reb Hirsch Gansberg, who for many years would start the Niggunim at the Rebbe's Farbrengens. This program has been dedicated in honor of Alexandra Lieberman for her birthday, 18 Menachem Av, and in memory of the Rebbe's father, Rabbi Levi Yitzchak Schneerson of righteous memory. The Talmud states in Tractate Tinus, never were there more joyous days for the Jewish people than the 15th of Av and Yom Kippur. Yom Kippur is the day God forgave the Jewish people for the unforgivable, the sin of the golden calf. Forever after, it is the day when God's unbounded love and compassion are most revealed. But what's the story with the 15th of Av? ברענגט זיך די גמרא כמה טעמים וואס די אויסגעטיילטקייט פון חמשה עשר באב, די פירוש הפשוט אין משנה, על אחת כמה וכמה אין גמרא, איז דאך דאס לאחר חורבן בית שני, וואס דערפאר איז דאך איינע פון די טעמים אויף דערויף וואס ניתנו די עניינים פון בעטער וואס דאס איז געווען לאחרי חורבן בית השני איז געווארן געקומען לקבורה וכיוצא בזה, ביחד עם זה איז אבער אויכעט דא דער טעם און דער ענד פון די ערשטע טעמים אז בו כלו מתי מדבר וואס דאס איז דאך געווען נאך בשנת הארבעים בהיותם במדבר. איז שוין דעמאלט געווען דער טעם פארוואס וואס די גמרא רעכנט דאס אלס א טעם פארוואס מען זאל זאל זיין דער יום טוב פון חמשה עשר באב, אף על פי כן איז מדי דור בדור צוגעקומען נאך טעמים, ווי די גמרא רעכנט אויס פינף זעקס טעמים, זעקס טעמים בפרטיות, וואס בכללות איז דאס פינף טעמים, וואס על פי זה ווערט זיך די שאלה, וויבאלד אז ס'איז שוין דא אט דער די שמחה, און ס'איז פארשטאנדיג אז דאס איז א שמחה גדולה, און וואס דארף מען אנקומען צו טעמים שלאחרי זה, וואס דאס איז יש לומר בפשטות, אז בשעת ס'איז צוגעקומען נאך א טעם, איז דאך פארשטאנדיג בפשטות אז ס'קומט צו נאך אין א אויך אין די שמחת הדבר. ס'איז אינו דומה א שמחה וואס איז פארבונדן מיט חמישה דברים, ווי א שמחה וואס איז פארבונדן מיט איין זאך אדער מיט צוויי זאכן וכו'. וכמדובר אמאל בארוכה אז דאס קומט זיך אויכעט בהמשך וואס די גמרא איז מפליג אין צד הבלתי רצוי וואס איז אויסגעטיילט שבעה עשר בתמוז און לאחרי זה תשעה באב, דערפאר וואס ס'איז געווען חמישה דברים איז דערנאך בשעת ס'קומט אין מידה טובה איז אויכעט דא די חמישה טעמים. וואס דערויף שטעלט זיך חסידות בארוכה מיוסד אויף דערויף וואס ער זאגט אין פרי עץ חיים, אז וואס איז דער טעם וואס דאס איז פארבונדן מיט חמשה עשר באב, ס'איז דאך יעדער ענין בדיוק, וואס איז דאס די קשר מיט חמשה עשר בחודש, איז ער דאס זאגט ער אין פרי עץ חיים אז דאס איז דערפאר וואס דעמאלט איז קיימא סיהרא באשלמותא. און ישראל איז דאך דומים ללבנה, אף על פי וואס דאך אויך קיימא סיהרא באשלמותא אין חג המצות בתחילתו און חג הסוכות בתחילתו, חמשה עשר בניסן חמשה עשר בתשרי, קומט אבער דא צו דער ענין ווי מ'איז מבאר אין די דרושים על בענין זה, אז וויבאלד אז דאס קומט אין דער סיהרא, וואס איז געווען אין דעם מעמד ומצב פון תשעה באב, וואס דעמאלט איז געווען דער השליך משמים ארץ, דער ענין פון כל עניני לבנה וכיוצא בזה, א ירידה שאין ירידה למטה ממנה. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, און אין די אלע איבעריגע מאורעות ווי ער רעכנט עס אויס אין סיום פון מסכת תענית. א ירידה איז דאך ירידה צורך עליה, איז דאך דערפון פארשטאנדיג אז אויב מען האט א ירידה גדולה ביותר, מוז זיין אן עליה גדולה ביותר. איז אמת טאקע די יציאה מארץ מצרים איז קדמה לה א ירידה פון גלות מצרים, אבער דארט איז געווען א גלות פון אידן ווי זיי זענען געווען קודם מתן תורה, זענען דעמאלט געווען מאמינים בני מאמינים ובני אברהם יצחק ויעקב, אף על פי כן איז דעמאלט געווען קיימת די גזירה אז עליונים לא ירדו לתחתונים, איז ווי א איד איז געשטאנען אלס אין עולם התחתון, ובפרט נאך אין ערות הארץ אין מצרים, איז ער ניט געווען אין דער שלימות וואס ער האט עס באקומען נאך מתן תורה. במילא איז טאקע א ירידה, ירד ירדנו, אז מ'איז אראפגעקומען פון מעמדם ומצבם און מ'איז געווארן עבדים לפרעה במצרים, דאס קומט אבער נישט צו די ירידה פון א בן מלך אין וועלכן דער מלך שטייט בגלוי, וואס דאס איז געווען לאחרי מתן תורה ביטול הגזירה, אז תחתונים יעלו למעלה און עליונים ירדו למטה, און אף על פי כן קומט ער, גייט ער דעמאלט אוועק אין גלות, אלו הם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם, וואס דער לשון שטייט נישט אויף גלות מצרים, און בפשטות פארשטאנדיג אויכעט, ווען איז געווארן בנים על שולחן אביהם, ווען מ'איז אריינגעגאנגען אין ארץ טובה ורחבה, ארץ אשר תמיד עיני הוי' אלקיך בה, מראשית השנה ועד אחרית שנה. על אחת כמה וכמה ווען ס'איז געקומען דער ענין פון בית שני, ווי דאס איז אויכעט פארשטאנדיג בפשטות, לויט סיפור מצב בני ישראל ווי ס'איז געווען אין גלות בבל, קומט עס ניט צו דער ירידה בפשטות, אפילו בגשמיות, על אחת כמה וכמה ברוחניות, לאחרי חורבן בית שני, וואס דערפאר איז דעמאלט צוגעקומען דער ענין שלא בערך וואס איז דא אין תשעה באב, ובפרט נאך דעם תשעה באב וואס איז פארבונדן מיטן חורבן בית שני, וואס דערפאר איז אויכעט דער חמשה עשר באב, וואס דעמאלט איז קיימא סיהרא באשלמותא לאחרי די ירידה פון תשעה באב, און ניט נאר דער תשעה באב פון בית ראשון, נאר נאך נידעריגער פון בית שני, מוז דאס זיין א ירידה הכי גדולה, ביז וואנעט אז ס'ווערט דעמאלט לא היו ימים טובים לישראל ווי חמשה עשר באב ויום הכיפורים. דאס דא וועט מען מארגן זיך מאכן דעם סיום פון די ספר תורה און אנהייבן שרייבן די פערטע ספר תורה, מיר זאל געבן א השתתפות פון דער התוועדות און אויך זאל זיין פארבונדן מיט א דבר גשמי. נאך איז דא דא דער וואס פארט אין ארץ ישראל דער ברודער הלוי מיינער א שוועסטער קינד וואלפער ער פארט מארגן אין ארץ ישראל וואו איז ער? נאך איז דא דא דער וואס פארט אין כפר חבד וואו איז זיין פאמיליע דער העלמאן איז דא? אה? דער איידעם זיינער. קאמארי. נו. בהצלחה רבה. בהצלחה רבה. לחיים לברכה. שטיין מיט מכריז זיין נאכאמאל ווען דאס וועט זיין. וואו דו פארסט זיך מארגן? הא? דאס איז אויף מארגן נאך חמשה עשר באב. איז דאס פאר געבן נאר די אלע וואס פארן אין לבנון, מאכן א פארברענגען אין כפר חבד באזונדער, אבער דער עיקר די וואס פארן אין לבנון. און זאגן זיי האבן צוגעשיקט די תענית, זאלן צושיקן מסתם די אנדערע אויכעט. וואו איז דא דער פון דער חתן? לחיים ולברכה. לחיים ולברכה. דאס געבן פאר אלע בית חבד אין ארץ ישראל און פאר די ישיבה אין כפר חבד און אויכעט נעמען פאר דער חתונה. איי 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 הו. ברכה והצלחה והצלחה אין ארץ הקודש, והנסיעה בהצלחה רבה. אמן. גיין מחיל אל חיל. אמן. געהערט פון בערדיטשעווער, א זקני חסידים פון בערדיטשעוו, אז אים האט געזאגט אז דער בערדיטשעווער פון חמשה עשר באב זאל ער געווינטשעווען א נייעם יאר א גוטן און זיין נוסח איז געווען א גוטע כתיבה וחתימה טובה. אמן. ס'איז אזוי געדרוקט אין מונקאטשער'ס נאמען אויכעט. יע. יע. דער מונקאטשער איז געווען נאך רבי אליעזר בארדיטשעווער. יע. איך ווייס נישט ווער ביי וועמען האט גענומען, בכל אופן זייער א גלייכע זאך. איך האב געהערט פון זקני בערדיטשעוו האב איך געהערט. יא, זיין בשורות טובות. אמן. זיין ברכה והצלחה. אמן אמן. Mr. Murray Dolphin lives in Montreal, Canada. Our family had been in the retail business since 1935. And um, in the 1980s, we started to see a lot of competition from uh, companies like Kmart and Zellers uh, into our markets, which were small uh, maritime uh, towns. and this competition was overwhelming us. And I decided that I had to sell the business. So I negotiated over probably six months with a major company uh, to sell the business. And it was our only hope, really, because we were losing a fortune, an absolute fortune. And um, on the last day of the negotiation, we were in Toronto. It was a Friday. And we were in Toronto, and uh, we went out for lunch. Uh, our side went out separately from the, uh, the buyers. And um, um, actually, I gave charity to a homeless person in the park. I was sure that this was going to seal the deal. And uh, came back to the negotiating table, and all the papers were folded. Everything was cleared off the desk. There was no more deal. You could tell right from there that there was no more deal. And they had decided at that moment that there was one clause in one lease uh, of a space that we had rented that was important to them that was not assignable. So the deal was off. I was completely devastated because we were losing so much money, I didn't know how I was going to earn a living or send my kids to, to Hebrew school. or pay my mortgage on my house. It was uh, crushing uh, personally for me. And so uh, I went back home on Friday afternoon, uh, got home, uh, went up to the country. We have a country house. Uh, I have two children, a daughter uh, and, uh, and a son. And um, um, I'm married. And um, I was so depressed, I was inconsolable. I just did not know what to do. So Saturday night, I decided I'm going to go visit the Rebbe for dollars. And um, uh, together with my son, who at the time was uh, maybe 7 years old, um, we went on a very early morning flight to New York, and we stood in line for probably 3 hours, uh, waiting for dollars. There were some times when my son and I were separated, uh, actually, because such a crush of people. But we managed and we waited, and we came to the Rebbe, and I asked the Rebbe uh, for a ברכה for my family, which he gave. And I explained to him that I was having a lot of difficulty selling my retail business. We were losing a lot of money, and I didn't know what to do. And he looked at me and he said, You will do the right thing at the right time, in the right way, with the right result. בשורות טובות, good news. And then we started to leave. And he called my son back and he said, Young man, you'll help your father in all his doings. And today my son is in business with me, which we never imagined was possible. But he's been in business with me for the last 3 years and doing very well. So this was my story, but it's only the beginning of the story. Because from that day forward, uh, I made a decision that I was going to sell the business, not to one company, but to small companies. I would sell one store to one company and another to another. Uh, some I would close, some buildings I would sell. So I took a, um, a segmented approach as opposed to trying to do a, one big deal. Sold the inventory to our customers as opposed to uh, an acquirer. And uh, we got out of the retail business. We were actually the first retail chain uh, based in Montreal to get out before the onslaught of the big American firms. And um, over the years, people have said to me over and over again, gee, you did the right thing by getting out of the retail business. You did it in the, in the right time. You did it in the right way. You paid all your bills. Uh, in every aspect of what the Rebbe said to me has been repeated to me by different people over the years. And each time that it's repeated to me, uh, either in part or in whole, uh, to me it's a confirmation of uh, the prophecy of the Rebbe. This remarkable man. From the moment he told this to me, I felt it was going to be fine. And I stopped worrying. For this particular thing where I thought that there was no hope, it was a bottomless pit of lost money. The Rebbe gave me strength and it carried me through. ברוך השם, we did the right thing at the right time. Business is good. And we got into a completely different business, a real estate business, and it's been, uh, ברוך השם, uh, successful. With materials from the Living Archive, established by the Rohr Family Foundation. Video collection preserved by Benjamin Federman in tribute to his parents.